Emancipation, emancipation. Emancipation mean ɛ mi käm raan cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ kɛ ɣöö bɛ cieŋ a lɔr. Ɛ mi käm raan cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ kɛ ɣöö bɛ cieŋ a lɔr. Emancipation, ɛ mi käm raan cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ kɛ ɣöö bɛ cieŋ a lɔr. Independence, independence. Independence mean mi cuŋ kä ruaadɛ, mi luäŋ rɔɔdɛ. Mi cuŋ kä ruaadɛ, mi luäŋ rɔɔdɛ, it is independence. Independence, independence. Mi cuŋ kä ruaadɛ, mi luäŋ rɔɔdɛ. Scar, scar mean pua̱a̱r. Scar, pua̱a̱r. Pua̱a̱r. Scar, pua̱a̱r. Scars, scars. Piari, piari. Scars, piari. Slave, slave, kuany. Jaŋ. Slave, kuany or jaŋ. Slave, kuany or jaŋ. Slavery, slavery. Ciaŋ kuanya. Ciaŋ kuanya. Slavery, ciaŋ kuanya. Free, free, luar. Luar. Free, luar. Luar. Liberate, liberate. Luar. Luar. Liberate, luar. Manumit, manumit. Luar. Luar. Manumit, luar. Released, luar. Release, luar. Permission, permission. Thiec kɛ lat duɔ̱ɔ̱rä. Thiec kɛ lat duɔ̱ɔ̱rä. Permission, thiec kɛ lat duɔ̱ɔ̱rä. Ɛn, tin ci jek. Ɛn, tin ci jek. Ɛn, tin ci jek. Emancipation mɛ lotdɛ. Emancipation ɛ mi käm raan cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Mi käm raan cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ kɛ ɣöö bɛ cieŋ a lɔr. Emancipation. Mi käm raan cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ kiɛ jakä jɛn ɣöö bɛ cieŋ a lɔr, ca bi kɛp kɛ buɔ̱m. Thil ram bi kɛp kɛ buɔ̱m, nyiŋkɛ diaal bɛ kɛ la̱t a gɔaa kiɛ bɛ cuɔ̱ŋ a lɔr a ram ɛmɔni cɔalɛ emancipation. Independence, independence. Independence, mi cuŋ kä ruaadɛ, mi luäŋ rɔɔdɛ. Mi ca lat ɣöö independence, ɣöö ram ɛmɔ luäŋ rɔɔdɛ kiɛ nɔmɔni luäŋ rɔɔdɛ. Mi cuŋ kä ruaadɛ, mi luäŋ rɔɔdɛ, cɔalɛ independence. Scar, scar jɛn ɛ pua̱a̱r, pua̱a̱r pua̱a̱nydu mi ca jɛ muc kɛ buɔt. Min bi duɔth thi̱n bɛ la mi cɔal kɛ scar, scar lot ni pua̱a̱r. Scars, piari. Scars, piari. A cär kɛn kɛ piari ti ŋuan ti puɔ̱nydu tin ci jek ce̱tkɛ buɔ̱ɔ̱t. Cɔal scars ti ŋuan. Piari. Slave, slave, kuany. Kiɛ deri ja̱ŋ, deri jɛ lar bä ja̱ŋ bä mi ca wä slave. Ram mi kuany nɔ kiɛ ja̱ŋ. Slave, kuany, or you can use ja̱ŋ. Slavery, slavery. Ciaŋ kuanya. Slavery, ciaŋ kuanya. Mi cieŋ i̱ la kuany, lo la̱a̱t kɛ ji̱ kiɛ ji̱n ja̱ŋ. La̱a̱t kɛ ji̱, nɔmɔ ɛ ciaŋ kuanya. Slave cakɛ jɛn kulɛ la kuanya kiɛ ja̱ŋ. Slavery ɛ ciaŋ kuanya kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan la̱t kɛ ɣöö ba naath bakɛ lɛ la ja̱ŋ kä jɛ. Free, free, luɔn ni luaar, ci ri mi la tëëkɛ freedom. A luaar mi lɛri nyiŋku thɛram thiec cuali luaar. Liberate, Luaar bɔni mi ca jɛ ka̱m raar. Ɛ cuc mi ti thi̱n liberate luaar ci rɛ kɛ free bä luaari. Manumit lotdɛ ni luaar bä luaar. Released lotdɛ ni luaar bä mi ca ji̱ ka̱m raar gua̱a̱th mi bec bec ti thi̱n ca ji̱ release lotdɛ ni ci luaar bä. Permission mi go̱o̱r lät duɔ̱ɔ̱r thiec kɛ la̱t duɔ̱ɔ̱rä mi go̱o̱r bi duɔ̱ɔ̱r la̱t bi raan bi kɔn thiec. Jɛn cɔal i̱ permission ɔnɛ kɛn yɛn la̱t. Go̱o̱r jɛ bi thiec bi ka̱n thiec mɔ thiec lua̱ŋ kɛn mɔni ɣöö nɛmɛ la̱t jɛn cɔal i̱ permission. Permission thiec kɛ la̱t duɔ̱ɔ̱rä. Ɛn tin ci jek. Tin ci jek cɔal kɛ kɛ di ɛn. Dɔ̱ŋ lätdɛ ni yio̱w kiɛ lätdɛ ni ŋu mi naan lätdɛ yio̱w mi ci duɔ̱ɔ̱k kulɛ jek yio̱w in return ba kulɛ cɔl ɛn. Min ci jek kä mi lätdɛ lo̱o̱ cärɛ mi kɛ yio̱w dee lar yio̱w tin ci jek. Please, go̱o̱r jɛn ɣöö deri channel deri jɛ support. Deri subscribe ko dee ŋi̱i̱c ti cua mal a cup kä ji̱. Banɛ wä jɛ kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn.